Hello, sopite ho, thusim thah ngai kit din nabonchauvin kahin lem kit uve. Israel lengpa Ahab phat laiya Elijah themgaovin kum ni kum thum sunga gujuh lou ding asei masat le lengnu Jezebel khan gitlouna thusim ngai kit u hite. Hiche thusim hi Lengte khatna bung 17 le bung 18na kona kiladoh thusim ahi. Gilead gamsung Tishbe khoa themgao Elijah chu Israel lengpa Ahab koma ahungin hitin ahung seiye. Alhacha a kapan hingjing Pakai Israel Pathen mina kaseipeh nahi. Tukal kum ni kum thum sunga hi keiman kasei kit kahsea gotwi daitwi lhailou hel ding ahi tin ahung seipeh e. Themgao Elijah in lengpa koma thu asei jou chun Pakaiyin Elijah koma, hikom dalhan solam jonin Jordan lui gal nisolam Cherith vadung koma khun gakisel tan. Vadung twi nadona, neh le chah nathah dia va-atte kanganse ahitai, ati. Hichea Pakaiyin Elijah kiseldoh dinga asollona ajeh tampi um jongle, ajeh khat le ni gasei u hite. Akhatna a, lengpa Ahab le lengnu Jezebel a kona akivendoh theina ding ahi. Ajeh chu Israel te chun a Pathen u adalhah uva, Baal pathen ahou u chu themgao Elijah in adihpoi atina ho jal a, lengnu Jezebel chun Elijah chu tha dia ana hol jing ahi. Chule anina a, Pathen in abana thil lentah atohsah ding ho akigottup theina dinga jong ahi. Hichun Elijah chu Pakai thun anungin, Pakai sei bangin Cherith vadung panga aga umin, vadung twi adonin jingkah le nilhah seh in va-atten aneh diu changlhah le sa ahin thahpeh ji uve. Hitia Elijah hilaiya chu aum kum phabep jouvin, gujuh lou jeh in vadung twi jong chu ahung kangtan ahi. Pakaiyin Elijah lengpa Ahab koma ahin sol kit isei masa umin, lengnu Jezebel chanchin themkhat sei masa u hite. Lengte khatna bung 16 chang 29 apat chang 32 chu isim le hitin akisun e. Judah lengpa Asa len chankal kum 38 lhin kumin Omri chapa Ahab chun Israel te chunga lengvai apopan tan. Chule lengpa Ahab chun Samaria khopi a chun kum 22 sungin lengvai ana pon ahi. Omri chapa Ahab kitipa hin ama masanga lengdang jouse sangin Pakai mitmun thilse jeng ana bolin, Nebat chapa Israel lengpa Jeroboam chonna chu bailamchan ajom jengin, ama chonset bangbangin achonset ahi. Lengpa Ahab chun Sidon mite lengpa Ethbaal kitipa chanu Jezebel kitinu chu akichenpin, Baal doi ahouvin chibai aboh in, Pakai jakon akiheimang del jeng tai. Chule Samaria khopi a chun Baal houin khat asadoh in, hiche Baal houin sunga chun maicham khat jong asemdoh e. Chubanin lengpa Ahab in Asherah doi lim khat jong asemdoh in, ama masanga Israel lengdang jouse sangin lengpa Ahab hin Pakai Israel Pathen chu aha lunghansah dehset jengin ahi. Chule lengpa Ahab nikho lai hin Bethel khoa mi Hiel kitipa chun Jericho khopi ana sapha pan kit in ahi. Hiel kitipa hin khopi khum tundona abol ding ahin, achapa Abiram achan lon ahi. Chubanin khopi kelkot ho asem jounin, achapa neopen Segub achan lo kit e. Hiche ho jouse hi Nun chapa Joshua kama Pakaiyin thu ana seisa dungjuiya ana soh ahije. Phat chomkhat nung gotwi kankal kum thumna in Pakaiyin Elijah koma, lengpa Ahab kakimusah tan, ken go juhsah tange, ati. Hichun Elijah jong lengpa toh kimuto din ache tan ahi. Hiche phat hi Samaria khopi a kel akhohset pettah phat ahi. Hijeh chun lengpa Ahab in leng inpi vaipo Obadiah akouvin ajah a, chenlang gamsung gakhur soh keijin, twinah jouse gaven lang, chule phaicham jouse jong gachon soh keijin, hamhing umna mun khat beh namudoh a, sakol le sakol pol chule gancha phabep beh ihinsona thei u aum khah le, tin aseije. Leng inpi vaipo Obadiah hi Pakai henga tao jing mi khat ana hin, lengnu Jezebel in Pakai themgaote atha gam dinga chu Obadiah hin themgao 100 jen apuija, loi ni a 50 nga ahop khena songkua ana sel a, chule neh le chah jong ana thahpeh uva ana hinso ahi. Hitihin lengpa le Obadiah chu hoilang lang gamsung khol ding chu akikeh hop lhonin, lengpa Ahab amatah jong akipanin gamkai langkhat jonin achen. Chule Obadiah jong chu gamkai langkhat ma jonin akipatdoh tai. Obadiah chu ache che le aphotlot louvin Elijah atoh khan, hichun Elijah ahi ahetdoh phatnin, Elijah koma akunchah jengin, Themgao Elijah nahi mongmong hinam kapu, tin adonge. Hichun aman, Henge, Elijah kahi nai, ati. Hichun Elijah in Obadiah koma, Hikoma kaum hi napu lengpa chu kaseipeh tan, ati. Ahinlah Obadiah in, Ipi bolset kaneija Ahab lengpa thana theihel tijatna chu neisol ham? Hingjing Pakai na Pathen mina kihahsel kahi. Vannoi muntina lengpan naholhol jeng ahin, leng khat touvin agamsunga umlouva nasei jeng jongle, lengpa Ahab in naumlou chu akihahselsah cheh cheh ji ahi, ati. Ahinlah tun nangman, Chenlang napu jah a gaseijin, vetan hikoma hin Elijah aume gatin, ati. Nangma kadalhah lhah in Pakai lhagaovin nangma kahetkhah louna mun khat a nalhoh mang kit intin, keima chengting Ahab kaseipeh mongmong jeng jongleng, aman la nang namudoh deh pontin, lengpa Ahab chun eitha lo bep ding ahi. Kaneocha lhah a nasohpa hi Pakai gingtah mi kahi, hijongle hiche kabol jeh a chu lengpa Ahab chun eitha lo bep ding ahi, atitai. Chule Obadiah chun asei be kit in, Jezebel lengnun Pakai themgaote atha laija, keima thilbol chu min najah a asei khah lou hel ham? Itobang tah a Pakai themgaote mi 100 chu 50 nga a songko khat cheh a kasel a, chule abonchauva an neh ding le tui don ding kathahpeh jiu ahi. Ahivangin tun nangma naseijin, Chenlang napu jah a gaseijin, vetan hikoma hin Elijah aume gati, nati. Lengpan keima eitha lona teitei ding nagon ahitai, tin Obadiah in Elijah koma chun aseitan ahi. Chuphat chun Elijah chun aseijin, A-angsunga kading jing thanei chungnung pen Pakai mina kasei ahi. Tunia hi keima Ahab chu katahsa tah a kakimusah teitei ding ahinai, atitai. Hichea Elijah themgao Obadiah in lengpa koma agasei nom louna jeh chu ahile, lengnu Jezebel hin themgao Elijah hi tha dinga ana hol jing ahin, ajeh chu lengnu Jezebel hin Baal themgaote ho chu ana panpi a, Israel Pathen, hingjing Pathen dihtah houpa Elijah themgao hi ana mudah a tha ding ana ngaito jing jeh a Elijah themgao hi ana kiseldoh jing ahi. Obadiah jong lengpa Ahab koma din achen, Elijah in asei ho jouse chu lengpa koma aseitan ahile, chuin lengpa Ahab jong chu Elijah kimupi din achetan ahi. Israel lengpa Ahab in Elijah amudoh phat chun ajah a, Israel bolgenthei chungnungpa hikoma um nahim, atile, Elijah chun Ahab adonbut in, Keiman Israel kabolgenthei poi. Abolgenthei chu nang le napa nahi lhon e. Ajeh chu Pakai thupeh jouse aboncha nadondauvin Baal doilim semthu nahoh uve, ati. Elijah in asei be kit in, Tun Israelte abonchauva keitoh Karmel mol sanga kimuto din kouvin. Chule Baal themgao 450 le lengnu Jezebel in apanhu Assyria pathennu themgaote 400 jong chu hinpuijin, ati. Hijeh chun Israel lengpa Ahab in thu apen mi asolin Israel chate abonchan agakousah in ahile, Karmel mol sanga chun Israelte le Baal themgaote chule Asherah themgaote jouse abonchan Karmel mol sanga chun ahung kikhom tauve. Tunia Israel lengpa Ahab le lengnu Jezebel in Baal themgao ho apanpi a Pathen mite themgao ho atha gam kigot chule Elijah themgaovin gojuh louna ding asei masat thusim iseinau hichan chu ahitan. Aban tengle themgao Elijah le Baal themgao ho Karmel mol sanga akitehnau thusim ina ngai kit diu ahi. Thusim ngai jouse damsel cheh u hitin, thusim aban tengle ana kimuto kit tau hite.